Inhala y exhala. Relájate. Sentí como el agua limpia tu alma. Cada gota que cae se lleva tus miedos. Inhala luz. Exhala todo lo que ya no necesita. Eres energía, eres amor, eres presencia. Hoy eres, y eso es suficiente. Agradece por este instante, por tu cuerpo, por tu vida, por estar aquí, ahora.